أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге берип турагъан гьар ниъматлары саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге эркинлик берген саялы. Межитде жыйылып, Аллагьу Тааланы дини гьакъындан сёйлемеге, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадислерин охумагъа ва шуна биз жыйылмакълыкъны себеби булан Аллагьу Таалагъа тилейбиз. Аллагьу Таала бизин Палестинадагъы бусурман дин къардашларыбызгъа кёмек этсин, я Аллагь. Жугьутну юрегине къоркъув салсын, къаркъарасына аврув салсын, оланы байлыгъын тайдырсын, оланы ер этсин, я Аллагь, бусурманланы оьр этсин. Масжидул Акъсаны ва Палестинни бусурманлагъа къайтарсын, я Аллагь, алда болгъан кюйюнде. Ва Аллагьу Таала бусурманланы арасында алда чыгъаргъанда йимик уллу алимлер чыгъарсын, уллу аскерни башын тутуп болагъанлар чыгъарсын, я Аллагь. Салагьуддин Айюби йимик ва башгъа тюрлюлери йимик. Амин, я Аллагь. Ондан сонг биз Риядус Салигьин китапны охуй туруп етишгенбиз. Бабул ислагь байнан нас, адамланы арасына маслагьатлыкъ салмакъны гьакъындан. Эришген адамлар болсун, яда башгъа тюрлю иш тюшген, питне тюшген адамланы арасына маслагьат салмакъны гьакъындан охуй туруп етишгенбиз 253-нчю гьадисибиз. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه. Абул Аббас Сагьл Саъд уланы ас-Саъди радияллагьу ангьу, мундан геле. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغه, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа етишген хабар. أن بني عمرو بن عوف كان بينهم شر. Булай тухумну арасына, Бану Амр ибн Авф деп айтагъан, буланы арасына бир питне тюшген, эришив болгъан деп айтып хабар етишген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلح بينهم في أناس معهم. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам чыкъгъан, оьзю булан адамланы да алып, шоланы арасына маслагьат салмакъ учун. Гьали биз охуп турагъан теманы гьакъында гьадис, муна шу ери бизге тарыкъ ер. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа хабар етишген заманда, бу гьали бизде нечик бола, хабар гелди, гетди. Булай къоймагъан, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю булан бирче олтуруп турагъан адамланы да алып, айтгъан: «Юрюгюз, шоланы арасына маслагьат салайыкъ», — деп. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам адамланы арасындагъы аралыгъы саялы къарсалай болгъан. Бусурманланы аралыгъы арив болмагъа тарыкъ. Шогъар къарсалап Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам чыкъгъан маслагьат салмагъа. فحبس رسول الله صلى الله عليه وسلم وحانت الصلاة. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам онда барып маслагьат салма баргъан заманда, маслагьат салып битип, булар къонакълай чакъырып Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны, бираз узакъ къалып къалгъан ва намазны вакътиси болгъан, намаз къылмагъа заман болгъан. Ва башгъа риваятларда айтылгъан, гьали бу Бухари, Муслимде гелген риваят, Агьмадда, Абу Давуд, Ибну Гьиббанда, булардан гелген риваятда айта, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гетген чагъында айтгъан болгъан Билал асгьабагъа: «Мен геч къалып къалсам намазда болуп, сен Абубакаргъа айтарсан, шо къылдырсын адамлагъа намаз», — деп. Гьали намаз болгъан. فجاء بلال رضي الله عنه إلى أبي بكر رضي الله عنه. Билал асгьаба Абубакар асгьабаны янына геле, Аллагьны разилиги болсун булагъа. فقال, айтгъан: «يا أبا بكر، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد حبس وحانت الصلاة». «Гьей Абубакар, — деген, — Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам маслагьатгъа баргъан ерде геч къалып тура, намазны вакътиси болгъан. فهل لك أن تؤم الناس, сен адамлагъа чыгъып имам болуп намаз къылдырамысан?» — деп сорагъан. قال, о заман Абубакар асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу: «نعم إن شئت, къылдырарман, сен айтамысан», — деген. فأقام بلال الصلاة, Билал асгьаба къамат этген, къамат охугъан. وتقدم أبو بكر, Абубакар алгъа чыкъмагъа чыгъып адамланы алдына, فكبر, такбир охугъан, такбиратул игьрам, намазгъа гирген такбир, Аллагьу акбар. وكبر الناس, башгъа адамлар да ону арты булан намазгъа гирген такбир охуп. Шо вакътиде وجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي في الصفوف, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гелген ва гьали сыдыраланы арасында юрюй туруп, حتى قام في الصف, биринчи сыдырагъа эретургъан. Имамны артындагъы сыдыра биринчи сыдыра бола. Шо ерге барып токътагъан. فأخذ الناس في التصفيق. Адамлар башлагъан харс урмагъа. Гьали намазгъа токътагъан заманда къолларыбызны булай салабыз, адамлар харс уруп башлагъан булай этип. وكان أبو بكر رضي الله عنه لا يلتفت في صلاته. Абубакр асгьаба буса булай тавушлу затлагъа бурулмай болгъан, агьамият бермей болгъан. فلما أكثر الناس التفت. Адамлар гьали бары да бирче харс уруп башлагъан заманда, къолларын уруп, Абубакр асгьаба къарагъан не болгъан экен деп. فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم, о заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бар экенин гёрген. فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бугъар бир ишара йимик бир зат этген. فرفع أبو بكر رضي الله عنه يده فحمد الله. Абубакр асгьаба радияллагьу ангьу къолларын гётерип, Аллагьгъа макътав этип, ورجع القهقرى, арты ерли юрюп, гьали намазгъа къыбладан тёшюн тайдырма ярамай адам намазда. Бетин буруп къойса, узур саялы, намазы бузулмай. Амма тек тёшюн бурса къыбладан, о заман намазы бузула. Абубакр асгьаба тёшюн бурмагъан кюйде къыбладан, мисал учун, къыбла бу янда буса, шу туруп турагъан кюйде арты ерли юрюп тайгъан, артына багъып. حتى قام في الصف, сыдырагъа гирип токътагъан. فتقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам имамны ерине алгъа чыгъып, فصلى للناس, адамлагъа намаз къылгъан. Гьали сиз эс этген бусагъыз, намазда, мисал учун, бу сыдырагъа токътагъанбыз, бу ерде бош ер бар. Бир абат алгъа алма ярай. Шо кюйде бир абат артгъа алма да ярай. Гьали, мисал учун, бир имам да токътагъан, бу ерде бир намаз къылагъан адам токътагъан. Бир дагъы бир адам гелип къошулду, экевюню де артгъа абат алма ярай. Шо кюйде Абубакр асгьаба артгъа абат алгъан, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам алгъа абат алгъан. فصلى للناس, сонг Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам имам болуп намаз къылгъан. فلما فرغ, намаз къылып битген заманда, أقبل على الناس, адамлагъа бакъма да багъып, فقال, айтгъан: يا أيها الناس, гьей адамлар, деген. ما لكم حين نابكم شيء في الصلاة أخذتم في التصفيق. Сизге намазны ичинде бир зат болгъан заманда неге сиз къолларыгъызны бир-бирине урдугъуз, деп айтгъан. إنما التصفيق للنساء. Къолларына урмакълыкъ къатынгишилер этеген зат, деген. Гьали намаз къылып турагъан заманда къатынлар имамны бир хата этип къойса, бир зат этсе, къатынлар харс урмагъа тарыкъ. Субгьаналлагь деп сёйлеме ярамай олагъа. من نابه شيء في صلاته فليقل. Сизин арагъыздан биревню намазында бир зат болуп къалса, о адам айтсын, деген, субгьаналлагь деп. Мисал учун, имам бешинчи ракаатгъа туруп къалды, яда аттагьиятгъа олтурма тарыкъ тюгюл де олтуруп къалды. Шо заман субгьаналлагь деп айтмагъа герекбиз. فإنه لا يسمعه أحد حين يقول سبحان الله إلا التفت. Гертиден де, имам болгъан заманда адам артдагъылар субгьаналлагь деп айтагъанын эшитген заманда, шо агьамият бережек шогъар, дей. Бир зат болуп тура, бир зат тюз тюгюл деп айтып, агьамият бережек, деген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Сонг айтгъан: يا أبا بكر, гьей Абубакр, деген. ما منعك أن تصلي بالناس حين أشرت إليك؟ Сагъа не зат гери урду, не зат сени токътатды, мен сагъа ишара этген заманда имам кюйде къалмагъа, деген. Сагъа имам кюйде къал деп ишара этгеним. Сагъа не зат четим этди имам кюйде намазны битдирмеге, деп. فقال أبو بكر رضي الله عنه, айтгъан: ما كان ينبغي لابن أبي قحافة أن يصلي بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Тийишли тюгюл, дей, Ибн Абу Къухафатгъа, оьзюню атын айтып айта. Ону аты, атасы Абу Къухафат болгъан. Абу Къухафатны яшына тийишли тюгюл Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны алдына чыгъып намаз къылма, деген. متفق عليه, Бухари, Муслим гелтирген гьадис. معنى حبس деген зат, أمسكوه ليضيفوه. Адамлар токътатды, дей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сёзюню маънасын айта тура. Къонакъ этип токътатды, дей. Гьали бу гьадисни бизге не учун гелтирген муну имам Навави рагьматуллагьи алайгьи? Адамланы арасына маслагьатлыкъ салмакълыкъ Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны сюннетинден. Ва Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бир адамгъа айтып къоймагъан: «Сен бар, мен айтгъанны айт, къыйышсын», — деп айтмагъан, оьзю барып къыйышдыргъан. Шо кюйде тийишли бола, гьали адамланы арасына эришив бола, къатын-эр эрише, айырагъан ерлеге чыгъа. Шо заманда тийишли бола адамланы арасына абурумангъы, уллу адам бола, гьали уллу адамлар бола, динни юрютюп, уллу адам гелсе, эришип туралар, токътай, мисал учун. Уллу адам гелип насигьат этсе, гьакъыл берсе, адамлар пайдаланма бола. Шолай уллу адамлагъа сюннет бола барып адамланы къыйышдырмагъа. Адамланы арасында къыйышыв болгъанда. Айрокъда бек, бек гючлю сюннетлерден саналына, къатын-эр эришген заманда шоланы арасына къыйышдырмакъ учун не этме тарыкъ? Шо бар затны этме тарыкъ деп айта алимлер. Къатын-эр айрылмайгъан кюйде. Неге тюгюл де, къатын-эр айрылмакъ, о авлетлер уже, о ожакъ бузулду. Гьали бир ожакъ бузулду, эки ожакъ бузулду, уьч ожакъ бузулду, не бола? Юрт бузула. Юртлар, бир нече юрт бузулду, не болду? Уллу район бузула. Гьасили, ахыры затгъа геле, бусурманланы уммети бузула. О саялы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Бусурман адам, эркек гиши, бусурман къатын гишини гёрюп болмай къалмажакъ», — деген. Чюнки ненависть деп айтагъан зат, бусурман эркек гиши де бусурман къатын гишиге бакъгъанда болмажакъ дей. Сен оьзюнг къатынынга бир яман къылыкъ, яман хасият гёрсенг, шосуна къарамай яхшысын гёр деп айта. Ай, бола туруп, айрылмай яшамагъа тарыкъ. Амма тек айрылмагъа герек вакътилер де бола. Гьали бу бёлюк битди, ахырынчы гьадис о бёлюкдеги. Гьали чыгъабыз башгъа гьадисге. باب فضل ضعفة المسلمين والفقراء والخاملين. Олай бёлюк оьзюнде айтажакъ сыйлылыкъны гьакъындан, осал бусурманланы, пакъыр бусурманланы ва белгисиз бусурманланы. Гьали осал бусурман деп айтагъан не затдыр? Бир-бир адамлар бар, оьзлени сёзю, оьзлени гючю, оьзлени авторитети бар затны решать этип къоя. А бир-бир адамланы ёкъ олай. Шолай осаллар, пакъырлар, байлыгъы ёкъ. Хамил деп айтагъан зат адам белгисиз, адамлар танымай. Пеленче айтгъан эсе танымай. Гьали адам бола, бир пайда эте, пайда эте, амма тек авторитети гётерилмей адамланы арасында, известный тюгюл. Гьали бизин заманда адам известный болма сюйсе, нете, блогер болуп къала. Шолайлыкъ бусурманлагъа макъталынгъан зат тюгюл. Гьали бу гьадислени, аятланы охуп башлагъанча бир зат айтайым. Алимлени арасында бир аз хилаф бар, разногласия бар. Бай болмакъ яхшымы бусурман адамгъа, оьзюню байлыгъыны гьакъларын кюте буса, яда пакъыр болма да болуп, сабурлукъ салгъан яхшымы бусурмангъа деп. Булай айтгъан алимлер де бар. Сен бай болма да болуп, шюкюрлюк этме де этип, башгъа бусурманлагъа кёмек этсенг, сагъа яхшы деп айтгъанлар да бар. Амма тек бирлери бар айтгъан, сен пакъырлыкъгъа сабурлукъ салма да салып, Аллагь берген затгъа рази болсанг, о яхшы деп айтгъанлар да бар. Амма тек биз бизин замангъа гёре къарамагъа герекбиз. Замангъа гёре къарамагъа герекбиз. Нечик? Бу сагьат бусурманланы байлары болмагъа герек. Не учун? Бусурманлар гавурлагъа гьажатлы болмайгъан кюйде. Алдагъы заман гьар адам оьзюню бавуна чачды, арагъына сакълады, къутулады. Гьали бизин заманда адам не зат тизме сюе буса, не зат алма сюе буса, акъча тарыкъ ва башгъа тюрлю зат тарыкъ. Бизге бир къыйынлыкъ гелген заманда, мисал учун, межит тюзейик, ёл этейик, сув чыгъарайыкъ, башгъа этейик, бизге бусурманлар кёмек этген тарыкъ. Гавурлардан кёмек тарыкъ тюгюл бизге. Гьали Палестинада къараса, Палестинагъа гьар бай бусурман адам оьзюню байлыгъыны гьакъларын кюте болгъан буса, бусурман пачалыкълардагъы миллиардерлер, олар парахат яшамажакъ эди. Олар бир зат этежек эди Палестинагъа кёмек этмек учун. Биз оьзюбюзню гьакъларыбызны кютмеген заманда, бизин заманда къарасанг, бай адамлар байлыгъы булан оьктем болуп яшай. Пакъыр адамлар нечик бай болайым экен деп яшай. Неге магъа булай, бар адамныки булай деп, оьзюню разилиги ёкъ Аллагь берген затгъа. Бизге, общем алгъан заманда, тарыкъ динни англав, Аллагьгъа сююв, Аллагьдан къоркъув. Шу зат тарыкъ. Амма тек бусурманланы арасында байлар да болмагъа тарыкъ, бусурманлагъа бусурманлар кёмек этеген кюйде. Бусурманлар гавурлагъа харлы болма ярамай. Амма тек бирдагъы бир ерин англама тарыкъбыз. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьажатлы болмагъан башгъа адамлагъа. Амма тек уллу къалалары да болмагъан, башгъа заты да болмагъан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам янгы ислам динни яйма башлагъан заманда бусурманлар бай да болмагъан. Бусурманланы байлыгъы болгъан о заманда юреклерде. Савлай дюньяны алгъан. А биз динден булай зат англама тарыкъбыз. Биз динни тарыкъ кюйде юрютсек, тарыкъ кюйде юрютсек, Аллагьу Таала айтагъан кюйде, бизин пакъырлыгъыбыз о бизге билинмежек. Пакъыр болмажакъ адамлар. Не, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам заманына къарагъыз, адамлар динни юрютюп башлады, бары да, барында эркинлиги барды. Умар асгьабаны заманына, Абубакар асгьабаны заманына да, Усман асгьаба, Али асгьабаны заманына къараса, асгьабаланы гьали бираз алда гьадис охугъаныкъ, нечакъы топуракълар къоюп гетгени, нечакъы я варис пай тийди. Биз динни юрютсек, Аллагьу Таала бизин дюньяда да сыйлай. Аллагьу Таала Къуранда айтгъан: بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Сен сабурлукъ сал олай адамлар булан бирче, оьзлер Аллагьу Таалагъа дуа этип ялбарагъан эртенде, ахшамда», — деген. Не учун Аллагьу Таалагъа ялбарып тилей олар? يريدون وجهه. Аллагьны разилигин сюе дей. Аллагьны разилигин сюе. ولا تعد عيناك عنهم. Оьзюнгню гёзлерингни олардан тайдыртма деген. Оьзюнгню гёзлерингни олардан тайдыртма, оланы осал гёрюп деген. Гьали Бу аят кёбюсю гьалда гелген асгьабаланы заманындагъы ва бизге де шо тие. Эртен, ахшам Аллагьу Таалагъа ибадатман багъагъан адамлар, Аллагьгъа разилик салагъан адамлар, шолар булан бирче юреклерибизни салып, сабурлукъ салмагъа тарыкъбыз. Бирчелик, гьали бирев булан бирче болмакълыкъ эки тюрлю бола. Бириси сен ону къырыйына олтурмакъ бола, бириси сен юрегингмен сююп ону, юрегингмен турмакъ шо адам булан бирче. Шо гьали уллу алимлер болсун, уллу валилер болсун, шоланы адаты болгъан, эртен, ахшам оьзлени шо постоянство этеген затгъа вирд деп айта. Постоянство, гьали мисал учун, мен гьар гюн бир страница охусам Къурандан, шо мени вирдим бола. Шоланы да болгъан эртен, ахшам охуйгъан, гьали де бар, эртен, ахшам охуйгъан вирдлери. Шолагъа кёбюсю алимлер гелтире. Аллагьны унутмайлы, эртенде, ахшамда Аллагь булан турагъанларман юрегингни сал, шоларман бирче сабурлукъ сал деп айтагъан маъна чыгъара шу Къуран аятдан. Ай гьасили, бизин юреклер байлавлу болмагъа тарыкъ олай адамлар булан, оьзлер Аллагьу Таалагъа разилик салгъанлар, Аллагьгъа рази болгъанлар булан биз шоларман бирче сабурлукъ салмагъа тарыкъбыз. Бир Къуран аят гелтирген мунда. وعن حارثة بن وهب رضي الله عنه قال. Гьарисат, Вагьбуну уланы, Аллагьдан разилиги болсун, бу айта: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта туруп эшитдим дей: ألا أخبركم بأهل الجنة؟ Мен сизге хабарлайыммы женнет агьлюлени гьакъындан, женнетге ким гирежегин айтайыммы сизге деп айтгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Сонг айтгъан: كل ضعيف, гьар осал адам, متضعف, оьзюн адамлар сан этмейгенлер, لو أقسم على الله لأبره. Эгер Аллагь булан бир затгъа ант этсе, Аллагьу Таала шону тазалажакъ, Аллагьу Таала шону антын кютежек деген. Гьали гьар осал адам, гьар оьзюн башгъалар сан этмеген адам, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, женнет агьлю дей. Сен осаллыгъынг бар буса, дюнья якъдан байлыгъынг ёкъ, авторитетинг ёкъ, адамлар сени сан этмей, мисал учун, сагъа пашман болма тюшмей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, сен женнет агьлюсен. Женнет агьлюлени аламатлары, сыфатлары. Сонг айта: ألا أخبركم بأهل النار؟ Жагьаннем агьлюлени хабарлайыммы сизге деп. Сонг айтгъан: كل عتل, гьар чёрствый, яман хасияты мангъа адам, جواظ. Жавваз олай адамдыр, оьзю жыягъан оьзюне байлыкъны ва башгъалардан гери урагъан, башгъалагъа бермейген. Эгоист йимик адам. Бар затны оьзюне сюе, башгъалагъа бир яхшылыгъы да тиймей. مستكبر, оьктемлик этеген адам. Оьктем, оьзюн оьктем тутагъан адам. Муна геле: ضخم المختال في مشيه. Оьзю дюньяны ашамакъ булан къаркъарасын толтургъан, семирген дюньяны къазанмакъ булан, дюнья ашамакъ булан ва юрюйген заманда оьктем походкаман юрюйген адам. Шо жагьаннем агьлюлени аламатлары. متفق عليه, Бухари, Муслим гелтирген гьадис. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه, бу асгьабадан айтылып геле, Аллагьны разилиги болсун. قال, бу айта: مر رجل على النبي صلى الله عليه وسلم. Бир адам Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны янындан оьтюп гетди дей. فقال لرجل عنده جالس. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны янында бир адам олтуруп тура болгъан. Бу адамгъа сорагъан: ما رأيك في هذا؟ Шу гетген адамны гьакъындан сен не айтасан, не оюнг бар шу адамны гьакъындан деп? Нечик адамдыр шо деп. فقال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янындагъы адам айтгъан: رجل من أشراف الناس. Адамланы арасында сыйлы адам деген. هذا والله حري إن خطب أن ينكح. Бу адам, Аллагь гьакъ учун деген, бек тийишли адамдыр. Биревню къызын гелешме барса, шо адамгъа къызын береген кюйде, бек тийишли адам деген. وإن شفع, бир адам саялы тилесе, أن يشفع, шо адам тилевюн къабул этеген кюйде бек тийишли адам деген. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бир зат да айтмай пысып къалгъан. ثم مر رجل آخر. Сонг башгъа адам гетген янындан. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم. Сонг бу янындагъы адамгъа Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: ما رأيك في هذا؟ Бу оьтген адамны гьакъында не айтажакъсан сен деп. فقال, о заман бу янындагъы адам айтгъан: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, هذا رجل من فقراء المسلمين. Бу адам пакъыр бусурманлардан деген. هذا حري إن خطب أن لا ينكح. Бу адам бек тийишлидир, биревню къызын гелешип барса, шогъар бермей къоймагъа деген. وإن شفع, бир адамгъа бир зат тилесе, أن لا يشفع, муну тилевюн къабул этмеген кюйде. وإن قال, бу адам сёйлесе, ألا يسمع لقوله, шу адам тийишлидир оьзюню сёзюн тынгламай къоймагъа деген. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, о заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: هذا خير من ملء الأرض مثل هذا. Бу экинчи адам къолайдыр деген, биринчи адам дюнья толгъанлардан эсе деген. Биринчи адамлар дюнья толуп болса, шу бир адам болса, шу бир адам къолай деген, шу биринчи оьтген адамдан деген. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Ай, бу экинчи гетген пакъыр болгъан, амма тек динли адам болгъан. Биринчи гетген буса бай адам болгъан, белгили адам болгъан. О саялы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам пакъыр адамны алгъа салгъан. Гьали бу ерде бир затны эс этдигиз буса, гьали бу гьадисни, бу Бухари, Муслим гелтирген гьадис, бу гьадисни асгьабалар айтгъан бизге. Амма тек шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янында ким олтуруп турагъанын айтмагъан. Гьали бу тюз жавап бермей чи, Пайхаммар рази болмады бу берген жавапгъа. Биринчи адамны макътады, экинчисин сёкдю. Не учун айтмагъан муну деп сорасагъыз, бу асгьабаланы бириси болгъан чы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янында олтургъан, Пайхаммар огъар сорагъан, шу адамны абуру тюшмесин деп айтмагъан. Гьали асгьабаланы арасына шу адамны абуру тюшюп къалмасын. Гьали бизге гелген болгъан буса, пелен асгьаба олтуруп турады, пелен асгьаба бай адамны макътады, пакъыр адамны осал гёрдю деп, биз бираз ойлашажакъ, о асгьаба нечик олай айтып къойгъанын. Шолай ойлашмасын деп шу адамны атын айтмагъан. Ва дагъы да бир зат эс этген бусагъыз, гьали Угьуд къазаватда онда охчу атышагъанлагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сиз шу ерден тербенмеге эдигиз. Сиз шондан тайсагъыз, биз утдуражакъбыз», — деп. Шолар тайма тайып, утдурма да утдургъан Угьуд къазаватда. Шо тавдан ким тайгъанын бирев де билмей. Асгьабалар айтмагъан, шу адам барды, шондан шо тайгъан деп асгьабалар айтмагъан, атларын айтмагъан. Оьзлени арасына бир эрши иш этип къойгъан, эсгик иш этип къойгъан адамны атын яймагъанлар. Шолардан дарс алма тарыкъ бизге де. Бизин арабыздан бир адам осал иш этсе, бизин арабыздан бир адам эсгик иш этсе, о бизин адам. Биз огъар айтма тарыкъбыз: «Эй, сен тюзлен, булай этме, тюз тюгюлсен», — деп, бары адамгъа яйма тарыкъ тюгюл адамны гюнагьын. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Абу Саид аль-Худри радияллагьу ангьудан айтылып геле, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам قال, айтгъан дей: احتجت الجنة والنار. Женнет де, жагьаннем де эришген дей, арасына эришив тюшген дей. فقالت النار, жагьаннем айтгъан дей: في الجبارون والمتكبرون. Мени ичимдедир Аллагьу Таала азап береген адамлар, оьзлер жаббарун, башгъалагъа зулму этип тургъанлар, المتكبرون, оьктем адамлар бары мени ичимде деп женнет айтгъан, жагьаннем айтгъан. فقالت الجنة, женнет айтгъан: في ضعفاء الناس ومساكينهم. Менде буса бусурман адамланы осаллары ва пакъырлары деген, мискинлери. فقضى الله بينهما, Аллагьу Таала буланы арасына гьукму гесген. Сонг женнетге айтгъан: إنك الجنة رحمتي, сен, женнет, мени рагьмумсан деген. أرحم بك من أشاء, сени булан мен рагьму этемен оьзюм сюйгенлеге. وإنك النار عذابي, сен буса, жагьаннем, мени азабымсан, мени наказаниямсан. أعذب بك من أشاء, сени булан мен наказание беремен, азап беремен оьзюм сюйгенлеге. وكليكما علي ملؤها. Гьаригизге оьзюме, гьаригизге бакъгъан яны оьзюме борч этип аламан сизин толтурмагъа деген. لا حول ولا قوة إلا بالله. Имам Муслим гелтирген бу гьадисни. Женнет де бар, жагьаннем де бар. Экевю де тыгъылып толажакъ. Жагьаннем де толажакъ, женнет де толажакъ. Аллагьу Таала бизин женнетни толтурагъанлардан этсин, я Аллагь, барыбызны да. Аллагьу Таала бизге оьзюню рагьмусун берсин, я Аллагь. Гьали бу ерде бу бёлюк битмей, Аллагь буюрса, гелеген дарсларда дагъы да охужакъбыз. Мунда бираз баянлыкъ бережек. Аллагьу Таала бу гьадислеге амал этмеге, буланы берекетин алма бизге, барыбызгъа насип берсин, я Аллагь. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны сююп, ону ёлуна гёре яшама барыбызгъа тавфикъ берсин, насип берсин. والحمد لله رب العالمين.